Lapen pini sitame nanglitum thumbnail mate title along sitame thekponlong-etpo. Lason thakthak si laso video along ta nanglitum aphan neli nangthan pachini pon-ikpo. La non Assam government pen, government ahin pen non kevangji mate upcoming laso voreng avarsai aputhaksi nanglitum laso video along ta langlong-ikpo. Lasi aphrangsi kardom kadokave aphanta lapen nelimen lake Avinash Teron lapen non nanglitum kelangbom labangke Karbi Teach 2.0 YouTube channel. Labangso channel along jongsi non kelangbom nanglitum akimi lang pulote subscribe-iknon lapen adunghet bell icon ta do-i dak nanglitum ber pon-ik dia non. Lapen Facebook page along ta dam pen nanglitum Karbi Teach pu ridam pen nanglitum Facebook page ta follow dam-iktha lapen Instagram ta do, Instagram along ta nanglitum dam pen follow dam-iktha. Tangte paderdepin pen non la upcoming kevangji labangso voreng avarsai aputhak le chethan ponlonang, mate thihek pen lang ponlonang. Lapen thihek pen dak chethan ponlonang, APDCL recruitment 2022-23 details upcoming government job in Assam. Lasi dak nanglitum la screen along thek ponlongpo, labang non kevangji a-job lo. Lasi kadokave aphanta neli nangpachini-iklo, non ko-an a-post do-i ma labangso APDCL avoreng avarsai along abang ko-an a-post do-i ma labang neli non nangthan pon-ikpo nanglitum aphan. Lasi prapjin pen non advertisement abang nangledappo dak, sitame non abangke labang ene lapu neli ta article along pensi, isi article along pensi neli labangso details abangke endunlo. Lapen labangso video angbong malom nanglitum alangli akehai Himanta Biswa Sarma pen kaningje pon alam ta nanglitum arju-iknon. Lapen penang an non Assam arlo puthot voreng avarsai abang klangji pusi kipu, lasi labangso angbong pen la APDCL along sitame klang-ikpo. Lasi dak asapso neli thihek pen non la upcoming government jobs ahin abang nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Lapen recruitment board abang lalo nanglitum la screen along ketheklong pon asonlo, Assam Power Distribution Company Limited mate APDCL lo. Lapen dak post abangke various post are mentioned below. Lapen total dak 5000 post piponji pusi pu, anta lapen ta ongchet ta thek, bate komchet ta theklo. Lapen job location abang la Assam lo, lapen ke-apply ning abangke online lo. Lapen non anta dak application abang ke-start laso date abang dak ta piponpelang, thang update longlelang. Lapen dak official website nanglitum jongsi labangso advertisement nangklanglo pulote nanglitum labangso apdcl.org labangso link along dam pen nanglitum hadak pen sitame advertisement alo abang download-ik mepo. Lapen lason thakthak si dak labangso post abang non kachingvai-ikloklang, lasi ko-an an ne pakomi ne mate pabadi ne labang apu thekthelo. Sitame non het la alangli Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam kaningje pon ateng abangke 5000 abangke piponpo pusi dak kipu. Lalo. Lasi nanglitum ta thihek pen labangso alak akehai Himanta Biswa Sarma kaningje alamthe abang nanglitum sitame arju-iknon. La arju-ikdet te nanglitum ta chini-ikpo angson sonni abangke. Lapen lason thakthak si neli update abang van-ikbompo lapen nanglitum non lang-iknon. কেবিনেটত আহিবলগীয়া নিযুক্তিৰ ওপৰত আলোচনা হয়। 22 ছেপ্টেম্বৰত আমি প্ৰায় 12,000তকৈ অধিক নিবনুৱা যুৱক যুৱতীক নিযুক্তি দিম। আজি মই বিটিআৰত দতমাত যাওঁতে ডেকা ল'ৰাসকলে মোক সুধিছে যে কামাণ্ডো বেটেলিয়নৰ ৰিজাল্ট কেতিয়া দিব। চ' 15-16 তাৰিখৰ পৰা ৰিজাল্টবিলাক দিয়া আৰম্ভ হ'ব আৰু 22 তাৰিখে আমি আৰু 12,000, অলপ বাঢ়িব, 12,000 নতুন যুৱক যুৱতীক আমি নিযুক্তি দিম। আৰু এইবিলাক 100% গভৰ্ণমেণ্ট জব। 30,000 আমি দি উঠিলোঁ, 12,000 আমি দিম, অৰ্থাৎ 42,000। আৰু 30,000ৰ লিখিত পৰীক্ষা হৈ গ'ল, যিটো পৰীক্ষা চলি আছে তাৰ ৰিজাল্টটো দিব। গতিকে 1 লাখ নিযুক্তিৰ দ্ৰুত গতিত আমি আগবাঢ়ি আছোঁ। 23 তাৰিখে, 22ত আমাৰ 12,000 চৰকাৰী নিযুক্তি হ'ব। 23 তাৰিখে 4,500 জলমিত্ৰক আমি নিযুক্তি দিম। কিন্তু এই জলমিত্ৰসকলক আমি 1 লাখ নিযুক্তিত ৰখা নাই, কাৰণ তেওঁলোকে ভলেণ্টিয়াৰী কাম কৰিব, 6,000 টকা মাহত দৰমহা পাব। তেওঁলোকক কিন্তু আমি 1 লাখ নিযুক্তিটোত ৰখা নাই, এইটো 1 লাখ প্লাছ, কাৰণ তেওঁলোকক আমি সম্পূৰ্ণ নিযুক্তি বুলি ক'ব নোৱাৰোঁ। গতিকে 12,023 তাৰিখে নিযুক্তি হ'ব, 22ত, 23ত 4,500 জলমিত্ৰ নিযুক্তি হ'ব। কিন্তু মই আকৌ কৈছোঁ যে জলমিত্ৰসকলক আমি 1 লাখৰ ভিতৰত ৰখা নাই, 12,000টো 1 লাখৰ ভিতৰত হ'ব। এইটো এটা অতিৰিক্ত বোনাছ হৈ যাব। আৰু এই বিষয়েও আজি আমাৰ কেবিনেটত আলোচনা হয় আৰু বাকী খালী থকা পদসমূহ পূৰণৰ বাবেও আমি আৰু এটা 10,000 পোষ্টৰ এডভাৰটাইজ দিবৰ কাৰণে আমি প্ৰস্তুতি কৰিছোঁ। এইবাৰ বিশেষকৈ এই 10,000 পোষ্টত APDCLৰে 5,000 পোষ্ট থাকিব। এটা নতুন ফৰেষ্ট বেটেলিয়নো আমি গঠন কৰাৰ বাবে সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। অৰ্থাৎ 12 তাৰিখে এটা নিযুক্তি হ'ব, 30,000ৰ ফলাফল বাবে আমি অপেক্ষা কৰিম আৰু এই অপেক্ষা কৰি থাকোঁতে আৰু 10,000ৰ এডভাৰটাইজ ওলাব। এই পৰিকল্পনাটো আজি কেবিনেটত আলোচনা কৰা হয়, যাতে আমি 1 লাখ নিযুক্তিৰ দিশত আগুৱাব পাৰোঁ।